Ntate Morusu, a go re hlalosetse rena selemong sena le khotla la ba go mo se le fihletse eng? Ya buisitsa morena ka. Tle ke le hlompe ba buile fatse ka bophara. Ntse le sala ba lo rena ke eno wa bolono tshwentse Morusu, fane ke hlale le Morusu ya ntlante mogateng a iso e trekisa sa puti. Ama ka wela matlodi. Nka ga ho yena monna yeso. Ntwe re se re fitletsana jena, se re fitletse ntse ngata ho. E bile company ntse e nyoroa. Ntse re fumana dibini ho tswela pele ntse re tla bela tse ding tse tlang ha. Nga o tshepisa gore le mon sona sena se se re lo sona go nya boka ya bohlalo. Ke le nteta ho hapa mohope mong hape ona wa Sama. Se ngwana wa traditional wa Sama. E leng South Africa Music Award. Jwale ke fitletse ka go eng. Ke na la cassette e keta ngwentsha la jena Morusu number 3. E re hulukile. Cassette ena nga e hlaisa kena. Ntle lo senya nako. Na ha tuti hlagile sumatha Morusu cassette ena kene ngotso number 3. Ke yona ke buang ka ne keta ngwentsha la jenana e tla etsola December. Ga sebetsa le tana o thonta de phoka o kene company ya le khotla mo music center le yena ka cassette ha number 6 ya hlabeng sa bothabothe ke yona le ke tsho mona le yo. Jwale ke na le DVD ya ka mona ile nka etsa mona khurinya botshelela mona e sana la go tshwana lo sa tswile le yona ke Morusu volume 1 ke yena tepene ke tsho mona twa ka ofreo e fumana le fatsi lohle ha ke re di shopong kae ka poka le fatsi ka ofela ya fumana e o tla e fumana hohle mo le nteng ke le o bideng ta Ntate Morusu, a le hlabe go tla mo a le hlabe. Le ya batho le ba qetile Ale hlabe le go tla mahumo le ba taba le ba bera mano. Ale hlabe le go tla mahumo le ba taba le ba bera mano. Ale hlabe le go tla mahumo le ba taba le ba bera mano. Ale hlabe le go tla mahumo le ba taba le ba bera mano. Ya ba taba la ba pitisa le ba taba le ba bera mano. Ya ba taba la ba pitisa le ba taba